Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Menim adım Gerihan. Bugün men pek lezzetli aşnı yapacağım. Bu aşnı yapmaq içün kerek bizge soğan, qara biber, tuz, mantar, qartop ve havuç. Başta men köfte qıymanıñ içine soğan qoyacağımız. Daa neler qoşacağımız? Biz soğan, mantar, tuz, qartop ve havuç. Doğru, episini birlikte qarıştırıp tavanıñ içine qoyacağımız, öyle, Gerihan? Amma qıymanıñ içine baştan biz qıymayı ne yapacağımız? Biberleycemiz, tuzlaycağımız, e, Gerihan? E. Şimdi er şeyi qarıştıracağımız, öyle, ve köfteler yapacağımız. Qarıştır. Qaşıcıqnen qarıştır onı. Mülkün tuzlamaq. Qana tuzunı? Seniñ yanında tuz öyle, Gerihan? Tuzla, aman tuzla. Biberle. O tuzu episini mülkün tökmek, Gerihan. İçine qoy. Er yerine sep, sep. Qara biber. Qara biber de qoy içine. Endi biz boya şıqaracağımız. Qaşığı qoy, mına. Şimdi ise biz bütün sebzeleri qoyup qarıştıracaqmız. Ya. Nelerni qoyacamız, qana ayt, Gülhan? Biz qoyacamız. Başta ne qoyacamız? Biz birinci qoyacamız qartop. Qoy. Soñ tuz, soñ biz soğan, soñra Mantar. Mantar, soñ havuç. Soñ ise havuç. Er şeyni bir çanağa qoyıp qarıştıracamız. Biberlep, tuzlap qarıştıracamız. Endi tuz. Başqa sebzeler de qoy baştan oğlan. Havuçnı, qartobnı, mantar tikarançıq yımşaq, mantar mülkün soñ qoymaq. Havuç, soğannı. Qoy, qoy, qoy. Soñ er şey qarıştıracağımız, öyle? Çanağınen tok. Endi havuç, havuçnı tok. Endi mantar. Yavaş. Tuz. Tuz azı qoyalım. Episini sep. O az qoydıñ sen. Episini sep. Qara biber. Qara biber. Ter. Ve qana qırmızı biber. Mana qırmızı biber. Ve qırmızı biber. Endi er şey qarıştıracağımız. Endi er şey qarıştıracağımız. Tavaya. Er şey tavaya. Qoyamız. Endi biz tavaya er şey qoyacağımız. Endi sevgili dostlar, biz kotletni bizim qoyacağımız aşlava. Ve fırına qoyacağımız. Üstüni folganen qapatacağımız. Fırında bir 45 daqqa kerek turmaq, aş azır. Aş tatlı olsun, dostlar! Aş tatlı olsun, sayğılı dostlar! Qoyuñız kommentı ve layki. Sağ qal! Tatarlarnıñ sevgen aşı çiberek, Çibereksiz bayramlarım pek siyrek. Lezetlidir burması, köbetesi, Atta yağsız pişken tagoz pitesi. Tatarlarnıñ sevgen aşı iç bitmez, Çiberekniñ maqtamağa söz yetmez. Tatarlarnıñ sevgen aşı tatar aş, Aşı ayda tansıq aşı aşır aş. Sofrasına bitmez bilmek sarması, Sarmasınen mıtlaq olur dolması. Tatarlarnıñ sevgen aşı iç bitmez, Sarmasını.